Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Уно аръёс ӵоже возьмам чагыр эстӥськон вуиз туннэ Варавай гуртэ но. Табере гуртоослэн улонзы шӧдскымон капчигес луоз. Азьвыл сямен уз ни сюлмаськыты ӟырт кезьыт толъёс но. Выль арлы кузьым интые ваньбурез талазы. Дэри ёросысь Ожмос гуртын улӥсьлэсь суд приставъёс пунэмъёсыз понна автомобильзэ нуизы. Вылаз ик электрикъёс вуылӥзы, тылзэ кысӥзы. Удмурт кун университетын удмурт кылэз но культураез кунгож сьӧрын азинтонлы сӥзем кенеш ортчиз. Ӧнерчиос мукет кунъёсысь вузъёсын кусыпъёсты герӟан амалъёс сярысь вераськизы. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Москваын ужаз, Россиысь Госсоветлэн кенешоназ пыриськиз. Вераськон мынӥз кунысьтымы дышетон удысэз азинтон, ӟечлыкогес карон сярысь. Удмуртиын тодон-валан сётонъя 1500 учреждениос лыдъясько. Отын 344 сюрс пиналъёс но студентъёс дышетско. Соосты визьнодало 34 сюрслэсь ятыр педагогъёс. Куинетӥ арзэ ини Удмуртиысь дышетсконниос Россиысь 500 устоосыз школаос пӧлы шедизы. Со сяна, туэ олимпиадаослэн йылпумъянъёссыя Удмуртия Россиын сизьыметӥ интые потӥз, Приволжск федерал округын кыкетӥ интые. Уно аръёс ӵоже возьмам чагыр эстӥськон туннэ вуиз Варавай гуртэ но. Табере гуртоослэн улонзы шӧдскымон капчигес луоз. Азьвыл сямен уз ни сюлмаськыты ӟырт кезьыт толъёс но. Роман Вагинов ивортэ. Газ гумыез Варавай гуртэ вазенгес ик кыскизы, но нимаз юртъёсы чагыр эстӥськон ӧз вуы. Та нуналэз гуртоос тямыс ар ӵоже возьмано луизы. Газ трубаос та дыре ульча кузя кыскемын ни. 90 юртъёс пӧлысь 77-ез туннэ ик дась газэз корказы пыртыны. Ура! Ура! Газ кыскон ужлэсь ог люкетсэ федерал коньдэт ас вылаз басьтоз, иворто кивалтӥсьёс. Гуртъёсты азинтон Россия программа вуоно аре но ужалоз ай. Азьвыл сямен ик сюрес, ву, газ но мукет сӧзнэтъёсты нырысь ик кыскозы сыӵе гуртъёсы, кудъёсаз эштосъёс яке фермеръёс азинсконъёсын ужало. Гаражез милям обязательно газифицировать тоно, конторамес газифицировать тоно, зернотокъёсмы, ми ведь, милям зерновой, смешанное хозяйство вообще-то, зерновой и мясомолочной. Римма Аникиналэсь юртсэ туннэ нырысетӥосыз радын газ труба борды итӥзы. Табере пу но тэль ласянь сюлмаськонъёс быризы, шуэ кышномурт. Нокыӵе кезьыт толъёс кышкыт ӧвӧл. Пересьмиськом но ини, мужике но пенсие потӥз ини, ачим но туэ потӥ пенсие, кыкнамы ми пенсионеръёс ини, шуныт но, чылкыт но, шулдыр но улэммы потэ ини. Газ сётъя сое ваньзэ? Газ ведь котьмае сётэ со. Якшур-Бӧдья ёрос Ижкарлы матын ке но интыяськемын, татын но газ сӧзнэт борды 41 процент гуртъёс гинэ итэмын ай, со туж ӧжыт. Та уж азинтэмын луоз. Чагыр эстӥськон гурт калыклэсь улонзэ чылкак воштэ. Егитъёс но мыло-кыдогес лыкто, шуэ ёрослэн тӧроез. Селяне кормят город, и поэтому я думаю, что они заслужили такое же, пользоваться такими же благами, как жители города Ижевска. Вы понимаете, что утром встал, не надо топить печь. А что такое труд селянина? Он же начинается в 5 часов утра, допустим, в летнее время, и заканчивается глубоко за полночь. А тут ещё надо печь топить, скотину кормить, это всё нужно подогревать, а тут всё нормально, всё готово. Утром встал, все комфортные условия, тепло, нормально. Варавай шоры синмаськыса но, вожъяськыса но туннэ учко Ӵошкыт но Якшур гуртъёсын улӥсьёс. Кемалась витё ни газ кыскисьёсты Чернушки гуртысь калыкъёс но. Та уж вуоно аре одно ик азинтэмын луоз, оскытӥзы кивалтӥсьёс. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуэрес учыръёсъя министерстволы 25 ар тырмонлы 25 умой ужъёс. Ведомстволэн юбилеезлы сӥзьыса Россиын акция кутскиз. Со улсын ӧнерчиос трос нылпиё семьяосын улӥсьёслы юрттӥсько. Юрттэт сётэмлэсь азьвыл ӧнерчиос нимаз коркаосын улӥсь трос нылпиё семьяосы вуылӥзы, югдурез дунъязы. Собере ини уж борды басьтӥськизы. Озьы юртъёсын электроезъёс, светильникъёс выльдӥськизы, выль розеткаос кылдӥзы. Нош куд-ог коркаосын гуръёсты тупатъяно-выльдоно луиз. Трос нылпи вордӥсь семьяослы ваньзэ сое лэсьтыны дуно усе. Нош акция улсын кема малпам ужъёс асьсэос быдэсмизы шуыны луоз. Нош ӧнерчиос 27-тӥ толсуре, спасательлэн ӧнер нуналаз, котькудӥз аслыз йылпумъянъёс лэсьтоз. Кыӵе умой ужъёс со лэсьтӥз Россия акция улсын. Выль арлы кузьым интые ваньбурез талазы. Дэри ёросысь Ожмос гуртын улӥсьлэсь суд приставъёс пунэмъёсыз понна автомобильзэ нуизы. Вылаз ик электрикъёс вуылӥзы, тылзэ кысӥзы. Ожмосын улӥсьлэн банклы 100 сюрс манетлэсь ятыр пунэмъёсыз люкаськемын. Толэзь кутсконын автомобильзэ арест улэ пыртӥзы. Кузёез гуртаз ӧй вал ке но, туннэ ваньбурез талазы. Хозяйка, в принципе, была предупреждена о том, что данный автомобиль должен был находиться. Мы сегодня должны были выехать просто с проверкой сохранности данного арестованного имущества. Но в последний момент всё-таки было принято решение о том, чтобы изъять данный автомобиль. Соответствующие документы ей будут вручены лично, и, соответственно, она все постановления уже получит. Приставъёсын огдыре ик юрт доры электрикъёс вуизы. Соослэн ужзыя но тырмымтэос шараяськемын. Огкыл гожтытэк дыкужым кыскемын, уж кагазъёс дасямын ӧвӧл. Тани тон та корка пуктэмын туж умой, о ведь. Но адями вунэтэм договор заключить-тыны электросетен. Электросети Удмуртии. ФСБ, со лыктыны кулэ вал, солы лыктыны кулэ вал. Милемын договор заключить-тыны. Со номыр но ӧй луысал. Спокойно бы подключили, техусловие лэсьтысалзы, что мар вань кулэ, весянзэ лэсьтысалзы. Полностью, целиком. Али солы бызьылтэк ӧвӧл. Югдурез тупатыны одӥг гинэ амал: пунэмъёсты берыктыны но уж кагазъёсты рос-прос дасяны тупатыны. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым груз нуллӥсь автомашинаос понна чаклам Платон сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскем дырысен Удмуртиысь сюресъёстӥ тросгес фураос ветлыны кутскыны быгатозы. Сыӵе чакланъёссэс шараяло сюрес удысысь кивалтӥсьёс. Соослэн верамзыя, трос коньдон тыронтэм вылысь водительёс федерал трассаослэн палэнтӥзы ортчись сюресъёсты утчаны кутскозы. Тодады вайтомы, Платон сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскиз 15-тӥ шуркынмонысен. Соя дальнобойщикъёс южтолэзёзь котькуд иськем понна 1 манет 53 коньы тырыны кулэ. Нош нырысетӥ южтолэзьысен котькуд иськем понна 3 манет 6 коньы. Сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскем бере Россиын куд-ог интыосын пумитъяськонъёс ортчизы. Но кут кун кивалтӥсьёс сӧзнэтэз ӧз уретэ, штрафъёсты гинэ пичиятӥзы. Федерал сюресъёс вылтӥ ветлэм понна тыриськонъёслэсь люкам коньдонэз сюрес лэсьтонэ ик кутыны чакламын. Удмуртия, кылсярысь, Ижкарез шунды ӝужан палтӥз котыртӥсь сюресэз лэсьтыны чакла. Сюресъёс вылысь видеофиксаторъёсын пусъем мынон-ветлонъя куронъёсты тӥян 300 сюрслэсь ятыр учыръёс пусъемын. Кылем арен ӵошатыса, со ог 70 процентлы тросгес. Туннэ Удмуртиын 55 видеофиксаторъёс ужало. Урамъёсын видеофиксаторъёс пуктылыны кутскизы сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя программа быдэсъяськем улсын. Водительёсын сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскерись огъетъёс трос техника ветлон вожвылъёсы интыяськизы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, соос пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Удмуртиын нырысетӥ толшорысен электричкаен ветлон дунъёс будозы. Со сярысь ивортэмын шаерамы ужась компаниослэн интернет-сайтъёсазы. «Волго-Вятской пассажир» компания котькуд 10 иськем понна 25 манет басьтоз. Удмуртиысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министерстволэн пуктэмезъя, электричкаосын котькуд 10 иськем понна 24 манет дун юнматэмын. 5-ысен 7 аресозь нылпиос понна солэсь 25 процентсэ тыроно луоз. Котькуд станциос билет дунлэсь быдӟалазэ тодыны луоз кассаосысь. Удмурт кун университетын удмурт кылэз но лулчеберетэз кунгож сьӧрын азинтонлы сӥзем кенеш ортчиз. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь ӧнерчиос мукет кунъёсысь вылӥ дышетсконниосын кусыпъёсты герӟан-возён амалъёс сярысь вераськизы. Удмурт кун университет дасо аръёс ӵоже ини пӧртэм кунъёсысь дышетсконниосын кусып возе, студентъёссэ тодон-валанъёссэс муромотыны дышетскыны ыстылэ. Со дыре ик кунгож сьӧрысь егитъёсты но дышетыны луонлыкъёсыз вань. Эсаю Сисалминен, кылсярысь, студентэн Удмуртие вуылӥз, та вакыт ачиз дышетӥсь луыса тырше ни. Табере мон удмурт кылэз тодӥсько ни, табере мыным туж тунсыко олокыӵе но кусыпъёсты юнматыны литература удысын, культура удысын, искусствоын, этнофутуристъёсын и туж трос пӧртэм адямиосын. Удмурт студентъёс ӵемысь ветло Финляндие но Венгрие, отын пӧртэм программаос ужало. Егитъёс тодон-валан басьто, со дыре ик стипенди басьтыны луонлыксы вань. Берло вакытэ мукет договоръёс но пӧртэм университетъёсын радъяны тыршиськом. Кылсярысь, кылем арын Венгриысь Сегед университетын нимысьтыз договор гожтэмын вал, со нимаське Erasmus Plus программая. Мукет азьвыл программая дышетскыны ветлыны сяна, табере та программаен дышетскыны мыныны быгато отчы со университетэ. Ксения Касаткина но Августина Михайлова туэ Венгрие дышетскыны выжизы. Ӝыны ар куспын трос выльзэ тодыса вуим, шуо нылъёс. Кыл дышетскыны ми отчы мынӥм. и всё равно отын практика вань, и капчигес дышетыны венгер кыл. Раз мон али венгер-удмурт группаын дышетскисько бере, мынам умойгес тодэме потӥз венгер культураез, венгер кылэз. Соин мон отчы мынӥ и тодматски, конечно же, культураен, соослэн кылэнызы умойгес тодматски. Удмурт кылэз кунгож сьӧрын паськытгес вӧлмытон вылысь кайталы но мукет кунъёсысь вузъёсын огкылысь ужаны чакламын. Удмурт кылэз дышетонъя гужем курсъёс радъяськозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Культурая, эм, административной юртъёстэк но лыдӟиськоннитэк кылизы Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын улӥсьёс. Ваньзы та учреждениос ужазы вуж улыны вылоно культурая юртын. Гурт возёссы быремен ваньмыз пытсаськиз. Гуртын туннэ нуналлы 900 пала улӥсез лыдъяське. Калыкмылы туж секыт луиз, шуэ муниципал кылдытэтлэн кивалтӥсез. Вань сыӵе закон о банкротстве ведь. Вот хозяйствомы куке банкротиться кариськиз, со здание азьлоез на балансе сельского хозяйства вал, и вот конкурсный управляющий сое вузаз. Районмы басьтыны ӧз быгат, коньдон ӧз шеде. Али гурт кивалтӥсьёс ёрос центрын висъям юртын интыясько, нош культурая юртысь но лыдӟиськонниысь ӧнерчиос выжизы шуркынмон толэзе усьтӥськем культурая но туризмъя центре. Валамон ини, культура удыс но быдэс лыдӟиськонни таӵе пичи гинэ юртын вӧл-вӧл ужаны уз быгатэ. Куазь паймытэ шуныт возиськеменыз. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, толсур толэзьлэн та нуналъёсыз берлозэ таӵе шуныт возиськем 79 ар талэсь азьло. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, матысь нуналъёсы но шаерамы куазь таӵе ик возиськоз. Температура нольлэсь улӥе уз васькы. Ӧжытак лымыялоз, арня пумын гинэ толлэн зэмос тусыз берытскоз. Нош кезьытъёсты возьмано ини вуоно арня кутсконысен, шуо синоптикъёс. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.